Конкурс Озӕгаты аргъаумӕ уагъд фӕцӕуы ӕрвылаз дӕр ӕмӕ йӕ сфидар кодта Ахуырад ӕмӕ зонады министрад. Сценӕмӕ рахизӕны хӕдразмӕ раст кодтой декорацитӕ ӕмӕ чысыл актертӕн дзырдтой разӕнгаргӕнӕн ныхӕстӕ. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, конкурсӕй цалдӕр мӕйы раздӕр хистӕр къордты сывӕллӕтты бацӕттӕ кӕнын фӕхъӕуы сӕ номыр равдисынмӕ. Жюрийы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой конкурсы хайадисӕг сабидӕтты. Сывӕллӕттӕ бынаты равдыстой сӕ бацӕттӕгонд спектаклтӕ ӕмӕ дзы жюрийы уӕнгтӕ конкурсы финалмӕ равзӕрстой иууыл хуыздӕрты. До этого члены жюри побывали на показательных представлениях в детских садах. Они отобрали наиболее понравившиеся им работы. И сегодня у нас пройдут показательные выступления этих пяти участников данного конкурса. Всего приняло участие 16 дошкольных образовательных учреждений, это 145 детишек. Жюри уӕнгтӕй сӕ иу банысан кодта, зӕгъгӕ, куыд паддзахадон драмон театры актер, афтӕ уый иуӕй-иу сывӕллӕтты федта стыр фидӕн ӕмӕ гӕнӕн ис ахӕм карӕй фӕстӕмӕ фӕхъӕуы фидӕн актерты хъомыл кӕнын. Фӕлӕ ма аккаг сты, цӕмӕй сӕ равдисӕм нӕ паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ мах кӕд нӕ сомбоныл дзурӕм, уӕлдайдӕр та аивады мӕ уынӕм, мӕ аивадмӕ афтӕ зӕгъон, цъусдӕр адӕм тырны, нӕ? Цъусдӕр. Уымӕ гӕсгӕ сӕ мах хъуамӕ ракӕнӕм нӕ сценӕмӕ. Ӕмӕ ма ноджы уым усы театрӕн йӕхи фӕрӕзтӕ сысты, рухсытӕ, алыхуызон диссӕгтӕ. Ноджы ма уыдонӕй куы баххуыс кӕнӕм, уӕд нӕ сывӕллӕттӕ уӕлдай ӕрттывд скӕнджысты, уӕлдай ӕрттывд. Мӕ махӕн та иу хатт мӕ журы нӕ хӕс у, куыд хистӕртӕ, куыд уӕддӕр ныййарджытӕ дӕр нӕ, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ ӕрттывдтӕ калой. Мӕ сын мах абон устыхтӕ куы нывӕрӕм, уӕд фондз-дӕс азы фӕстӕ мах махӕн нӕ сценӕйыл уыдженис профессионалон актертӕ ерын сӕ хъӕуы хъомыл кӕнын. Аргъӕутты дуне у иууыл диссагдӕр бӕстӕ. Уым фенӕн ис, дзургӕ чи кӕны, ахӕм сырдты, цъӕх бирӕгъты, абырджыты ӕмӕ диссаджы цӕугӕдӕтты. Ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл аргъӕуттӕ райхъуыстысты фондз-ӕхсӕз аздзыд сывӕллӕтты ӕххӕстгондӕй. Здравствуй, девка, здравствуй, крошка, куда держишь путь дорожку? В гости к бабушке иду и гостинцы ей несу. Что, тяжелая корзина, да тебе я помогу. Серый волк, тебя узнала, мне все мама рассказала. Жюрийы хъуыд хуыздӕрты хсӕн хуыздӕрты равзарын, уӕлдайдӕр та банымайын хъуыд ӕрмӕст сценӕйыл хи дарынмӕ, сывӕллӕтты артистизмӕн нӕ, фӕлӕ ма декорацитӕн, чысыл актерты уӕлӕдарӕсӕн, афтӕ ма спектаклы цы музыкӕ хъуыст, уымӕн дӕр. Иуыл сӕйрагдӕр та уый уыд, ӕмӕ спектаклӕн кӕй хъуамӕ уыдаид райдиан, райхалӕн ӕмӕ кӕронбӕттӕн. Просто ты маленькие звезды, ой, вместе с нами танцуй, вместе с нами. Все знаем движения, снимаем напряжение. Ай, будет круто, ай, ай, будет круто, эй! Финалмӕ чи рахызт, уыцы фондз сабидоны хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй, чысыл актертӕн та бакодтой лӕвӕрттӕ. Четкъуты Регина, Плиты Яна, Коцты Аида информацион рауагъд. Абон.